Bonjour, bonsoir et bon matin. Alors, comme prévu, nous allons unboxer cette semaine le Ecto 1 de Hasbro pour les 40e anniversaire de Ghostbusters. Alors, comme à la coutume, nous allons regarder d'abord l'emballage, inspecter l'emballage. Par la suite, nous allons le déballer et la comparer avec... Oups, désolé les gars. Vous faites tomber un petit peu. Voilà, nous allons la comparer avec la Ecto 1 de Real Ghostbusters. C'est la seule que j'ai. Je sais qu'il y en a d'autres, mais je ne les ai possède pas. Donc, c'est notamment qu'il y avait la Ecto 1 de Afterlife et qu'il y en avait bien d'autres aussi. Il y a même eu une version de la Ecto 1 en Transformer. Mais je ne la possède pas non plus. Donc, commençons par l'inspection visuelle de la boîte. Donc, premièrement, ce qu'on peut voir, c'est que c'est une belle boîte. Nous avons ici l'encadré avec le Ecto 1 qui devrait ressembler à cela. Donc, de l'échelle 1/18. Donc, l'âge ici, c'est 14 ans et plus. Les figurines ici, je crois que c'était 4 ans et plus. Hein. Je me trompe pas, c'était 4 ans et plus. Donc, pourquoi est-ce que l'Ecto 1 est 14 ans et plus? Je ne sais pas. Nous allons peut-être le savoir. Donc, si on zoome un petit peu plus, si on rapproche la boîte, donc si on peut voir Ecto 1 1984 Plasma Series, parce que c'est un Plasma Series, et que c'est l'Ecto 1 d'après le film de 1984. Donc, bien sûr, on voit ici qu'il y a une échelle, l'antenne et les machins trucs sur le dessus, je ne sais pas c'est quoi. Si on la tourne sur le côté ici, on peut voir l'aspect de Ecto 1. Ça risque d'être très beau. Donc on voit un peu l'Ecto 1 de côté et la boîte aussi. Et la boîte elle a un zip, comme si on pourrait dézipper la boîte. Hein. C'est comme ce serait comme un genre de tissu. Et l'envers de la boîte donc nous explique un peu qu'est-ce qu'il va y avoir. Donc on peut voir l'Ecto 1 ici. Les portes devraient s'ouvrir comme cela. Et ça, j'ai hâte de voir ça. Il y aurait un rack pour placer les packs de protons dans la voiture. Donc très intéressant. Et puis c'est pas mal ça. Puis sur l'autre côté, eh bien c'est noir. Donc qui est le dessous de la boîte. Sur les côtés, on peut voir le derrière de Ecto 1. Donc la porte ici avec le signe de Ghostbusters, les gyrophares et tout ça. Ainsi, nous regardons de l'autre côté. Ah, c'est le devant de Ecto 1. On peut voir les gyrophares. Ça, je sais pas c'est quoi. Mais c'est cool quand même. Maintenant, allons déballer Ecto 1. Donc, comme tu disais exactement, j'ai coupé ici le papier collant. Donc, il devrait nous permettre d'ouvrir la boîte sans trop faire de dégâts. Donc, allons-y, tout de go, tout de suite, illico presto, bim bam bim. Oh, ok. Oh, ça faut faire du montage, je crois. Peut-être pas, je sais pas. Est-ce qu'on va tirer sur ça ici? Ça, c'est le carton. Il faut tirer dessus. Ah non, ok, c'est bon. Un petit peu, je vais juste passer ça. La garoche à faire. Et ça sort comme ça. Donc, c'est une grosse boîte brune. Hop, il y a un petit papier ici. Bon, un petit peu plus pour dire que c'est des petits morceaux de lait. Je sais pas trop ce que ça veut dire. Effectivement, il faut faire un petit peu d'assemblage. Hein. Ça a l'air vide. À première vue, ça a l'air d'être une Ecto 1. Donc, nous allons ouvrir ça ici. Qui est attaché à ici, bien sûr. Qui a un tape. Bon, tout est merveilleux. Ok, comme ça. Ah, ok. Oh, là, on voit un peu la gueule de Ecto 1. On voit aussi les... Oups. Bien, ça, c'est ça soit aller sur le toit. Donc, il faut faire un petit peu d'assemblage. J'ai l'impression qu'il faut faire de l'assemblage. Je vais aller chercher un petit ciseau. Moi, je vais plus faire ça avec mon X-Acto. Ou peut-être par en dessous.
prendre les atos puis couper les petits fils ici. Et voilà, ce qu'il y en a d'autres. Oui, à l'autre côté. Hop, ça l'a bien pris. Je vais essayer d'y aller comme ça. Ok, c'est bon. Oh, elle est lourde aussi. Elle est plus lourde que l'autre. Voilà, elle est un peu plus basse que l'autre. Hein. On voit bien. Fait que ce que je vais faire, c'est que je vais assembler tout ça. Et je reviens après. Ne quittez pas. De toute façon, ça paraîtra pas pour vous. Et voilà ce qu'elle a l'air une fois toute montée. Donc elle a les petites antennes ici, elle a les petits tuyaux. Ah, les petits tuyaux sont déplugués. Bon, on va les repluguer. On va les reconnecter, les tuyaux. Et voilà. Et voilà les tuyaux. Les antennes. Ça ici qui bouge. Je sais pas trop quoi ça sert, mais peut-être un détecteur de fantômes. Et voilà. L'échelle pour monter sur le toit. Les petites bidules qui sont sur le toit. Et on peut aussi ouvrir les portières. C'est pas facile d'ouvrir les portières par contre. On ouvre les portières. Et voilà. On va partir ici aussi. On va ouvrir le côté en bas ici. Ouais, ça sera plus facile. Ok. Et voilà. Donc ici, il y a deux places. Ah, c'est vrai. On va faire le tour de l'habitation. Donc on peut voir ici. Il y a deux places en avant. Il y a une banquette. En fait, on pourrait même en mettre trois. Là, ici, on a un petit banc là, puis un autre petit banc là. Et à l'arrière, nous avons... On va ouvrir ça ici. Et voilà. Et nous avons le fameux rack ici qu'on peut sortir. Qu'on peut allonger les pattes. Et voilà. Et on va mettre les packs de protons dessus. Donc, on va mettre les personnages dedans. On va essayer de mettre les personnages dedans. Donc, voilà. Donc, on a les 4 membres des Ghostbusters que l'on a ouvert la semaine passée. Et maintenant, on va mettre leur pack à protons dans le rack, voir si ça va bien. Donc, on va les enlever. On va les mettre ici. Et je crois que ça se met comme ça ici. Comment? Comment? Ok, il y a comme un petit trou, je pense que ça va comme ça. Ah, ok. Bon, on va le mettre à la fin, je pense. Hein? Bon. Il y a comme une petite coche, je pense qu'on met ça dans la coche ici, comme ça. Ok, ça tient bien. Hop, on va. Je pense que c'est assez fragile. Les roues sont assez fragiles. Ça se semble facile. Ça, on va mettre. Ça c'est. On va mettre. Oh, excuse-moi. Je t'ai fait tomber. Ouais, c'est pas. C'est plus un gadget que quelque chose de. C'est un peu plus difficile à mettre, mais bon. Peut-être parce que. C'est petit. Oh, j'ai compris. Faut mettre au fond. On voit que dans le pack proton, on va mettre ici. On a ici une petite coche ici. Puis sur la table, on a une petite coche ici. Donc il faut mettre simplement. Faut encocher les petites coches. Puis quand on coche bien. Parce que si la coche n'est pas respectée, moi je pète ma coche.
Et voilà. Yeah. Bon, c'est assez fragile par contre. Faut quand même le laisser glisser comme ça ici. Ici, on laisse glisser. Bon, j'accote l'autre. Bon. Excusez, vous avez pas vu. Bon. C'est la quatrième fois que je réessaye ou plus. Hein? Pourquoi j'ai l'impression que ça va tomber? Et voilà, fait que là il reste juste le pack de protons de Egon Spinglon. Et le dernier pack à protons. Et ensuite on va les mettre dans l'Ecto 1. Donc encore la petite coche. Et voilà. No! No! Comme ça ici. Wow! Wow. Ah! Ils ont tous tombé! On va recommencer! Et bateau. Puis là, le dernier, et non le moindre. Bon, on va dire que c'est correct. J'ai pas à détoucher. Il a débarqué. Ah! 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 À moins que ça marche comme ça. Il fait juste à côté comme ça? Non, je peux pas. Il y a une petite coche ici, mais là c'est pour faire, c'est pour aller dedans. Ça rentre dedans en plus. On va passer la moitié de la vidéo à faire ça finalement. Filament. Filament. Là, on plie les pattes. C'est ça rouler, fait que ça va rouler. Et puis, est-ce que ça rentre? Ça rentre, ça rentre. Oh oui, ça rentre. Ça accroche un petit peu sur les fils. Bon, parfait. Ça rentre ici. On referme la porte. On va assurer qui conduit. Souvent, je pense que c'est Rick qui conduit. On mettrait en avant comme conducteur. Les portes, ils s'ouvrent. Ah bon, ok, j'ai pas vu. Il y a même des détails. Ah bon. Même des détails sur la porte ici. Ah, il y a même les leviers pour lever puis baisser la fenêtre. On mettrait, on laisserait ici en avant. En avant. On va faire conduire. On va faire conduire. On va faire conduire. On va conduire. Ah oui, ah oui, ah oui. Pourquoi je pense à voilà, je sais pas. Ça rentre dedans, ça? Et bâtard! C'est serré, c'est serré. Mais là, le volant, il sort sur le volant. Ben, il pourrait rentrer, mais il y a le volant devant. À moins qu'il volant entre les jambes de même. Après tout, c'est même qu'on conduit, le volant entre les jambes. Ah ok, bah oui, je te mets c'est. Il rentre en tout du volant. Bon, parfait. On va fermer la porte. Pourquoi elle ne ferme pas correctement? Qu'est-ce qui fait qu'elle ne ferme pas correctement? Il n'y a rien qui dépasse, non? Ah, peut-être parce que si. Et voilà. Ici, c'est pas une porte parce qu'il n'y a personne qui peut s'asseoir là. Donc, on va aller de l'autre côté. Puis, ça va être Egon avec lui. On va faire ça comme ça. Tiens, on va laisser ici. Allez, Egon, rentre ta tête, baisse ton bras. Assis-toi correctement. Et voilà. On peut fermer la porte ici. Puis, on va mettre Winston's Z-Mort à l'arrière avec Peter Vincommand. On va les placer assis. Hein, comme ça, ça va être facile à placer. Vas-tu pouvoir être deux en arrière?
On dirait qu'il va. Non, bon. On va dire que ça rentre. On va dire qu'il y a, ok? Mais là, il est pas capable de faire rentrer. Ah, peut-être, je suis rentré à la tête en premier. Ah, ouais, ok, bon. Je pense qu'elle cote. Ok, je pense que le bain est plus haut, celui-là aussi. Bon, on va dire qu'il rentre juste 2 pour l'instant. On va fermer la porte de bord. J'aimerais la faire rentrer en arrière. Peut-être qu'il y a un truc que je ne connais pas. Là, la porte, elle se ferme bien comme il faut. Et voilà, fait que ça ressemble à ça. Donc, on voit les deux Ghostbusters dans les... Ah, puis les pneus sont en rubber, un genre de petit rubber. Ah, puis le dessous. J'ai pas pensé, mais il y a un dessous. Ouais. On voit les détails du dessous, hein. La mécanique. Bon, fait qu'avec les deux bonhommes dedans. Et maintenant, Ecto 1 de la collection Real Ghostbusters. Bon, premièrement, on voit bien que un est plus vieux que l'autre, hein. Le plastique a jauni un petit peu. Il est sale un peu plus aussi. Les vitres sont maganées, mais bon, c'est normal. J'ai ça depuis les années 80. C'est Ectomobile-là. Ecto 1. Donc, ce qu'on peut voir dessus, c'est qu'elle est plus haute, elle est plus grande. C'est sûr, les jouets étaient plus gros aussi. Hein? Les personnages de Ghostbusters étaient, de Real Ghostbusters étaient un petit peu plus gros que ceux de cette série-là ici, hein, qu'on a vu la semaine passée. Il y a vraiment, il y a plus de détails sur celle-là, c'est sûr. Il y a le signe ici. Sinon, ça ressemble pas mal le devant. Sinon, ça ressemble pas mal. Le devant, ça ressemble pas mal. On voit Ecto 1. On voit Ecto 1 aussi. Le dessous de celle-là, bon, ben, c'est vrai qu'il y a des détails aussi. Ici, ben, il y a deux portes qui se rouvrent. Et la porte s'ouvre comme ça ici. Et il y a une pince qui sort pour attraper les fantômes. Ça marchait avec un essieu que j'ai cassé quand j'étais petit. Donc ici, on peut tasser ça ici. Là, ça va au fond. Ce que ça fait, c'est que ça va rappeler la pince. Et ensuite, on remet ça comme ça pour rouler. C'est peut-être pour ça que je l'ai brisé à force de jouer de bord puis de l'autre. On l'a brisé. Bon. Sinon, les ailes ici, ils ont plus de détails que ces ailes-là ici. Ben, c'est juste la couleur qui change. Il y a une petite bordure argent ici. Et bien sûr, il y a beaucoup plus de détails côté fil et équipement sur le toit que ici, il n'y a pas nécessairement. Ici, il y avait un siège d'artilleur que j'ai plus. Puis, il y a plus de gyrophares aussi sur la version de 40 ans d'anniversaire que la Ecto 1 de Real Ghostbusters. Est-ce que vous entendez? Mais entendre quoi, hein? Qui a fait boom là-dedans? Quoi qui a fait boom? Oh, regardez là-bas! Oh non, Ray! Mais qu'est-ce que t'as fait cette fois-ci? Mais j'ai rien fait, moi! Oh, mais c'est bien un marshmallow! Bon, je crois que je vais aller chercher les armes. Ouais, moi aussi. Allons prendre nos packs protons. Bonne idée. Alors viens, Winston. Je vais te donner ton pack. Oui, j'arrive. Il y a son fusil. Il y a son pack proton. Hé les gars, venez. Oui, j'arrive. Moi aussi. Hey Peter, je vais mettre ton pack proton. Faut être plus rapide que ça, les gars, là, parce que le bonhomme marshmallow, il ne pas tout le temps, là. Ouais, je sais. Ça, on peut remettre ça dedans.
En principe, c'est ça. Fait que le côté que ça va comme ça. Parce qu'en principe, on va juste pousser pour le remettre. Il y a ça. Ah, c'est le côté. C'est mon côté. Comme ça. Comme une lance peut de rentrer dedans. Comme ça. Boum, boum, boum. Il y a quelque chose de croche. Okay. Et voilà. Nous sommes prêts. On est prêts. Allez, mis vos packs de potons. Allez. C'est un coup d'arrêt. Comme ça. 1, 2, 3, on grille. On a réussi. On est les vrais. Les seuls chasseurs de fantômes. Chasseurs de fantômes. Bravo. Maintenant, nous allons retourner au QG. Et voilà. Alors, c'est ce qui met fin à cette vidéo. J'espère que vous avez apprécié, que vous l'avez aimé. Si oui, n'oubliez pas de liker, commenter et de partager. Cela va aider la chaîne à grandir. Alors, je vous dis à la prochaine. À la prochaine. Je vous dis à la prochaine fois. Mais d'ici là, au revoir. Et faites de bonnes nuits.